lase pini nale tum dak wathat langso LAC along kopi apu thak se nale tum chingki chethan pon eklo pini la da ke do apu thak abangai jasemet ke la palm storage project pu along nang bilo la pen ke hala palm oil a kheti na claim la kadu ve Ambani Adani la pen ke Hinduja Greenco Ramdev la pen ke Ravi Shankar la tum hai ho ya phan long le piware la ke elitum along le karbi along le ba inglong aso along le ke pon wang ya phan si la ke claim lo pon ojilang ne litum ka karju damlong ha Guwahati karju damlong ke pon ojilang la long le ke do an ke try batum ke pache rai long le det nangi la pen pache rai long le det nang ji pusi la BJP atum ke claim la pen cherai sita elitom phan bell and block pusi jerso nang BP pichom po la puson si ke claim la pen ala elitom phan ke long le pata ta long le det nang yi elitom ke ban si do et nang yi pu phan si la tum ke claim la sini tum la dak ke dolo la pen la BJP atum phan perem re tik tu ke sita la ke itum khangon elo athem BJP atum phan ke tuliram rong hang phanta Omar Singh Tiso atum phanta EM atum phanta MLA atum phanta hal atum phan long liga poisa ka pechu campaign la pena make lang no lang no ka pe claim ben si hal atum phan arona ting ben lo ting ben alang litum phan ariko kraile an ke alang litum la long li nang ki thita company atum long li nang ki thita alang litum asapta cedan dun long lelo ka cedan dun lo te alang litom phan phatek bengji la puyo ale phatek beng ta arnisin nini chot kali la tom phan life imprisonment akai do tik a phatek si bengji kali te jaha tom phan ke phasi ta piji pan la si alang litum ke sohidun bom lo ne tom arju dam long lo sohidun bom yelang non green ko adani la pen ke hinduja phanta non PC lon latest lo la tom phan sohi agreement ke pidun et lo la si aku pi bom yelang pun itu marju long lo la sini tum dak meeting ke do ke la so agreement ke pas sohidun bom akam ke pas sohidun long le det dia phan sini tum dak meeting ke do pas sohidun long le det nangi pulo tangte la BJP ke do ana tum tuliram Omar Singh Tiso Rup Singh Teron Dor Singh Ronghang la pen bida singing leng kan enitam mekelang no bang alang litum phan an la pen EM atom phan an pe dam lap letike election along paperem et etike ilitom along le ilitom along rijok jelo la sin itum pinidak meeting kedu karbiang long la person hydro project palm storage la son long ko an lo non ke do tangge itum chini lo khotia long do lo la pen ke haladak hala ko pumayong te hala lang woku long la pen ke lang lok so long ke green ko phan si ke pi pu si pu la pen ke ha sing ha son ang long hala dak banga dani phan si ser koila ingchin hala dak kapipur lok lo hala tung eklem la son si la pen green ko lo adani lo la pen ke ladak di mahasau ke lagi umrong so anta karbia to madim sai sel karbia along ri sai sel dakta karbia tum sige do la pen ke dak west ana thuta ko nat lo ne hala har long ke lok kapipur ka do ve anta klem lap lo la pen non koila kapipur la pen ason har long kapipur sangti kapipur akam an la so a corporate tu man si pilap lo aku do ojilang posipu ni tum karjulang kacinian te do ojilang non ke do chot abang ali non ke krip holo ne inkoi malong lo ne do lo la ang so se do yilang positu marjulong tangte la hai ka to ko ve ke khangja phan ku bisiklen nangje lai hoi ke khangji pulote alang litum phan mot penta pulo alang litum phan lo poisa pa pechulo ke di an poisa pa pechulo la pen amek lang no kam pa pe claim lo ke di halai hui pen si corruption pen si alang litum phan lo pen kokrai lo ke di alang litum phan kokrai lo election hai bom lo te alang litum phan kokrai bom po la si election pa perem det an si ilitum halake kokrai atuma phan direct plot an si ilitum along le jok unji
sila so ke khangja phansi nale tum pini dak chingki oi la sila election high vek nangji la APHL sia tum high vek vete ilitum along ri karbi along ri ke avedet khangjang po di mahasau ta avedet po